Lectio actum apostolorum, in diebus illis, repletus spiritu sancto Petrus dixit, principes populi et seniores, si nos hodie iudicamur in benefacto hominis infirmi, in quis te salvus factus est, notum sit omnibus vobis et omni plebi Israel, quia in nomine Iesu Christi Nazareni, quem vos crucifixistis, quem Deus suscitavit a mortuis, in hoc iste astat coram vobis sanus. Hic est lapis qui reprobatus est a vobis edificatorimbus, qui factus est in caput angulim. Et non est in alio aliquo salus, nec enim nomen aliud est sub celo datum in hominibus, in quo portet nos salvos fierim. Verbum Domini, Deo gratias.